Wenzakala ukhabuviko nje ongazange wabungcamla ubumnandi bokuphumelela kwelinye ibanga angene kwelilandelayo akazinto. Kodwa ummangaliso wento, zibuthumile zona izilingo zobomi endleleni zilalele amaxhoba. Liyinyaniso lona elokuba sonke singabafundi sijamelana noxinezelelo loontanga bethu xa sisesikolweni. Uninzi lwethu luzibhaqa seluthe bhakada kwizinto olungathandiyo ukuzenza ngenxa yeempembelelo zeetshomi, zinto ezo ezisishiya siziva singonwabanga konke konke. Apha siquka izinto ezifana nokulinga okanye ukutshaya iziyobisi ngenxa yokulukuhlwa ngabahlobo bethu, ukusela utywala, ukungabuyeli ngexesha ekhayeni, ukwabelana ngesondo singekabikho xabisweni okanye singekazimiseli ukukwenza oko, nokwenza ezinye izinto ezingafaniyo nathi okanye eziphikisanayo nendlela esikhuliswe ngayo. Mamela imibuzo mine nje kuphela. Ingaba izinto ozenzayo wawuhleli uzenza kakade kwakwilixa elingaphambili? Ezi zinto uzenza xa uhleli neetshomi zakho okanye uyazenza naxa uwedwa? Xa usenza izinto kusube uzenzela ukwamkelwa ziitshomi zakho? Unalo uloyiko lokubukulwa okanye ukushiywa ziitshomi zakho? Ukuba uthe wanempendulo engu-ewe komnye wale mibuzo, ubhajisiwe ke. Zazimhlophe ukuba wena obakho ubomi ubunikele kubahlobo bakho ukuba babulawule. Ingaba yeyona nto uyifunayo leyo? Elowo nalowo kufuneka athabathe isigqibo ngobomi bakhe kwaye abambelele kuso. Asibobulumko ukuxolela ukuzibhaqa urhuqeka eludakeni kuba ufuna ukwamkeleka kwiqela leetshomi zakho. Kwinqwanqwa ngalinye elikusa ezinkwenkwezini, hlaluhlala ugxeleshe unyawo lwakho lungapoqi esiporweni. Umonde, unyamezelo, ukusebenza ngokuzinikela, inzondelelo. Naso ke isiporo esingathengwa nangepenemdaka. Khumbula, wazibandakanya nje nabaqhwalelayo kumhla waqhwalela nawe. Lumka ke, wenzakala ukhabuviko nje. Lo mhlathi ubhalwe nguDwebelele Debeza. Uphathelwa ngumfundisi-ntsapho wakho omthandayo kwikhasi elithi Funda Rhoqo. Ukuba uluthandile olu shicilelo, cofe like, subscribe, uthande uzibophelele kwekhasi ukwenzela into yokuba xa siphinda sikhupha ushicilelo ungaphoswa. Enkosi.